אויך א גרויסע יסוד וואס מען רעדט וועגן די פרנסות, די חתם סופר זאגט די וואך א ווארט, וואס דאס איז א ווארט וואס איז נישט גענוג יעדן יאר אז מען חזר'ט עס איבער אזא חתם סופר, יעדן שבת איז כדאי זיך עס צו דערמאנען, ווייל ס'איז א פרנסה זאך, ס'איז א פרנסה זאך. ער זאגט דער הייליגער חתם סופר אזוי שטייט די וואך ששת ימים תעשו מלאכה ביום השביעי יהיה לכם קודש לא תבערו אש בכל מושבותיכם ביום השבת זאגט דער חתם סופר אזוי דער עולם געדענקט דאך אוודאי און אוודאי די גמרא אין גיטין אין בית הנהו בי תרי דאיקרי בהו שטן ס'איז געווען צוויי מענטשן וואס איז געווען לא עלינו לא עלינו איקרי בהו שטן יעדע בי שמשי איז געווען גראטשקעס דארט מחלוקת וואס טייטש בי שמשי רשי זאגט אין שבת ערב שבת בין השמשות אזוי, ווייסט דאך אזוי פארן פייף אזוי ארום און ארום די פייף ארום און ארום דארטן איז איז געווען דארטן גראטשקעס איגרא בהו שטן, אזוי די לשון, די גמרא זאגט נישט מ'האט זיך געקריגט, די גמרא זאגט די איגרא בהו שטן, די שטן זיך דארטן, באלד וועט איר פארשטיין פארוואס. די גמרא זאגט איקלע רבי מאיר להתם, רבי מאיר איז אנגעקומען אקווינא אין תלתא בי שמשי געבליבן דארטן דריי ערבי שבתות, ביז ער האט ארויסגעווארפן דעם שטן פון דארטן, שמעיה דקאמר האט געהערט ווי דער שטן זאגט, וויי להאי גברא דאפקיה רבי מאיר מביתיה, ער זאגט אויך און וויי צו אים, רבי מאיר האט אים ארויסגעווארפן. אזוי זאגט די גמרא. איז דאס שטייט אז דער שטן אין די שעות מאכט ער אויף די הויפט אפיס, די משרד הרשע, די הויפט אפיס מאכט אויף די שטן אויף גראטשקעס אויף מחלוקת'ן ווען? ביי שמשון ערב שבת, אבער ער האט פייער ווי די חתם סופר זאגט פארוואס? פארוואס דעמאלטס מאכט ער אויף די הויפט אפיס? ס'שטייט דארט, דא שטייט קלארע ווערטער די הויפט אפיס, די חידא ברענגט דעם לשון, די בן איש חי ברענגט אראפ דעם חידא, און באלד דער חידא זאגט אזוי, די לשון פון חידא, בעלות המנחה בערב שבת היא עת מסוכן למחלוקת בין איש לאשתו בין המשרתים והרבה טורח אף סטרא אחרא בזה לחרחר ריב, באלד צו הערן אבער פארוואס בעלות המנחה בערב שבת היא עת מסוכן למחלוקת, די עולם ווייסט ווען איז בעלות המנחה בערב שבת, איר ווייסט וויפיל אזייגער דאס איז? ווען ער זעט אז ס'הייבט זיך אן ארום און ארום, זאגט ער, ער האט וואס געזאגט בעלות המנחה בערב שבת היא עת מסוכן למחלוקת בין איש לאשתו בין המשרתים והרבה טורח הסטרא אחרא בזה לחרחר ריב, ואיש הירא יכוף יצרו ולא יעורר שום מחלוקת והקפדה ואדרבה יבקש שלום. יעצט הערט אבער די חתם סופר זאגט פארוואס די חתם סופר די שטן קען נישט פארגינען, וואס קען ער נישט פארגינען? וואס? אז ס'איז דא אפאר דאלער ביי אידישע הויז, ער קען נישט פארגינען א מענטש האט געלט. דער שטן דרייט זיך אין הימל און ער ווייסט פון וואו ס'קומט די געלט, נישט פון ארבעטן א גאנצע וואך. די מקור הברכה, ער ברענגט דעם זוהר הקדוש אין פרשת יתרו, די מקור הברכה איז שבת. ביי שבת ער ברענגט דעם ברכה אויף א גאנצע וואך. ברכת השם היא תעשיר אזוי איז שבת. ממילא, זאגט ער, היות אז לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום, אזוי שרייבט ער, א פחד, ולכן כל מגמתו של שטן, ווייסט וואס איז כל מגמתו? די גאנצע ציל, די גאנצע להכריך ריב בשבת. פארוואס? וכן כל מגמתו של שטן להכריך ריב בשבת ווייל ביום שהברכה מצויה, ווייל דעמאלטס איז די ברכה מצויה, כדי שלא תמצא כלי מוכן לקבל ברכה, אז ס'איז דא א גראטשקע מחלוקת ממילא קען נישט זיין די כלי מוכן אויפן ברכה, ועל ידי זה מקולקלים כל ימי המעשה, ממילא איז געגאנגען דער ערד די גאנצע וואך, די גאנצע ביזנעס. זאגט דער חתם סופר ועל דרך זה אני מפרש, דער חתם סופר אזוי טייטש איך פשט, על דרך זה אני מפרש, ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם, דו ארבעטסט א גאנצע וואך געדענק דאס קומט די ברכה קומט נאר פון שבת, דערפאר בעט איך פירוש המלאכה ששת ימי המעשה נעשה לכם בזכות קדושת יום השביעי, ולכן בעט איך זיך ביי דיר זאגט ער לא תבערו אש המחלוקת ביום השבת, כדי שתמצא הברכה מקום לך. אז דו ווילסט די ברכה לא תבערו אש גיב אכטונג ווייל הפחד די גאנצע מגמתו של השטן איך האב געמיינט אז די מגמתו של השטן ער לאזט נישט ער לאזט נישט אינזינען ביי ברוך שאמר אסאך צו ביי נשמת לאזט ער מיר נישט יעצט עפעס א אנדערע זאך דא כל מגמתו של השטן ער קען נישט פארגינען זאל זיין דא א ברכה השם ישמרינו ויצילנו אייבערשטער זאל אפהיטן. כ'מיין ווי שווער ס'איז, איך קען נישט פארשווייגן, איך טאר נישט שווייגן יעצט, הא? כ'קען נישט, איך טאר נישט שווייגן, אבער איך קען נישט, אבער אבער לצורך, ווי זאגט ער, וואס טוט מען נישט פאר קיין פרנסה, ס'איז דאך לצורך פרנסה, לצורך פרנסה, שווייג לצורך פרנסה, אה, בין נישט טראכט פון פרנסה שבת, הא? איז א העכערע אינגערמאן יעצט. איז אזוי פייער געווארן ביי בואי בשלום אז פארברענט יעצט אלעמען דארט אין שטוב ביים שלום עליכם. איינער האט מיר געזאגט א ריכטיגע ווארט דא איינער מבני החבירה האט מיר געזאגט א אינטערעסאנטע זאך, טאקע עפעס אינטערעסאנט, מען קומט אריין צו שלום עליכם. יעדער ווייסט צום לב וויפיל מאל מיר האלטן איין בעטן שלום, שלום עליכם מלאכי השלום, ברכינו לשלום, ברכינו לשלום, און ווייטער אדון השלום, מלך של שלום שלו, ברכינו בשלום, וסיב קדוש את גמלאי ועשה חיים טובים לשלום, שפעטער נאכאמאל, מלאכי השלום, ברכנו בשלום, ואמרי ברוך שכינו ורוח וצאתכם לשלום, גיט א צייל איבער דעם מארגן ביינאכט וויפיל מאל איר זאגט דארטן שלום. דער זאגט זייער ריכטיג, לויט דעם חתם סופר איז פשוט, ווייל דאס איז די מוז די כלי מוכן זאגט ער, ער זאגט די כלי מוכן איז די שלום, היות אז ווי זאגט מען, שבת שלום און מבורך, שבת שלום און מבורך, וואס הייסט אז ס'איז דא שלום, ממילא איז דא, זאגט דער חתם סופר, ער האט דעם לשון, שעל ידי השבת מתברכין ששת ימי המעשה, אלא שצריך כלי להחזיק הברכה, ולא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום. איתא ולכן כל מגמתו של שטן לאחר חיוב בשבת ביום שהברכה מצויה, כדי שלא תמצא כלי מוכן לקבל ברכה על ידי זה מקלקולים כל ימי המעשה. רבותי, ס'איז נישט קיין ווערטלעך, ס'איז כדאי זיך צו דערמאנען יעדן שבת פון דעם חתם סופר. לא תבער יש א מחלוקת ביום השבת פארוואס וועגן פרנסה, פארגעס זיך נישט די ברכה, פארגעס זיך נישט די ברכה. ברכה איז אלעס, נישט נאר פרנסה, אלע סארטן פרנסה, די ברכה איז שבת. ממילא פארגעס נישט, לוינט זיך אלץ צו טון, איך זאג ס'לוינט זיך אלץ צו טון, אז דער שטן מאכט אלעס, זאגט ער, כל מגמות של שטן להחריב בשבת, נו, מה אכפת לכם ווען איך מאך אלצדינג, זיי מוותר אלצדינג, זאל די עיקר זאל בלייבן די ברכה. איך בין נישט שארף זיך א פחד איבער צו זאגן, די אלשיך הקדוש זאגט א אייבישער אפהיטן, אז א געראטשקע אין שבת, א כעס אין שבת, די אייבישער אפהיטן, ער זאגט מ'קען עס זען אינמיטן די וואך, השם ישמרינו. און שכל, איר לאמיר רעדן די גוטע זאכן, א שלום אין שבת, אוי וואס וועט מען זען ברכות שבת, מען וועט זען ברכות א גאנצע וואך, און רבותי מען מעג אויף דעם מתפלל זיין, פרייטאג אינדערפרי מתפלל זיין אביסל אל תביאנו לידי נסיון, אל תביאנו מתפלל זיין, רבי דאס איז די ברכה, אל תביאנו לא לידי חטא ולא לידי נסיון, ולא לידי ולא לידי. אז דו ווייסט אז דאס איז די ברכה, און זיי דארט משקיע טאקע מיט תפילות און טאקע מיט תחינות, יא, אז מען זאל נישט געפריווט ווערן, קיינער נישט פארזיכערט. און ווי זאגט ער, דער בעל הטורים זאגט אויפן פלאץ די וואך, לא תבערו אש, אמר הקדוש ברוך הוא אור שלי פירוש גיהנם שובת בשבת גם אור שלך מיהא שובת. אויפן הייליגן רמק שטייט, די אגרא דכלה ברענגט עס די וואך, אויף דאס וארי אש בכל מושבותיכם, מען זאגט אזוי, אזוי איז דאך ידוע אז עס שטייט אויף חינוך אדער אויף חינוך א דבר מצוה מעג מען ווייזן א פנים של כעס, מען טאר נישט כועס זיין, אבער א פנים של כעס, מען דארף מחנך זיין א קינד, זאגט ער אבער דאס טאר מען נאך נישט שבת, שבת זאגט די אגרא דכלה איז מסביר דאס טייטש לא תבערו אש בכל מושבותיכם אפילו פנים פנים של כעס אויך נישט שבת, שבת דארף זיין כולו חדוה ושמחה, יעצט האק נישט אין קאפ, נאר שמחה, נאר א שמייכל אויפן פנים. נאר א שמייכל אויפן פנים. איז אזוי, דער הייליגער עטרת צבי, דער שר בית הזרע, זאגט א קבלה בידינו לגרש השטן הזה, אזוי שרייבט ער, דעם שטן פון מחלוקת, קבלה בידינו לגרש השטן הזה, לפרוס מפה על השולחן קודם חצות, די וואסער טיש זאל זיין אויף פאר חצות אויפן טיש. עטרת צבי. ידיעה, זיי האבן גוט אכטונג אויף דעם, זיין פארכט אז זיי זאלן נאר אכטונג געבן אויף דעם זיך נישט קריגן, פארוואס איז נאכנישט דא טישטעך, יא ארום און ארום, הא? יא די אלע סגולות, איר ווייסט דאך די של"ה הקדוש ברענגט ידיעה פון ראשית חכמה, ער ברענגט אזוי, ער ברענגט כתב בעל ראשית חכמה בספר תוצאות חיים, המורה נשמתו עדן כתב, שיפנה קורא עכביש מהבית בערב שבת, די קורא עכביש, ויתקן הבית בנרות דולקות ומיטה מצעת עד כאן לשונו, ואני, זאגט דער של"ה הקדוש, דאס איז א לשון של"ה הקדוש, ואני הולך רכיל לגלות סודו, איך וועל מגלה זיין א סוד פארוואס ער זאגט אז ער וועקט מקור עכביש, פארוואס? ווייל ואי דער עכביש דאס איז סוד הקליפות שרצונם למנוע שלום בית, והם הם העכביש שצריך לפנותם מהבית. אבער אויף דעם זיך אויך נישט קריגן, ווער זאל ארויסנעמען די עכביש? מפנה זיין דעם עכביש דא, פארוואס איז דא עכביש? די כף החיים ברענגט אין סימן רנ מען זאל עס ארויסנעמען פאר שעה חמישית, ווייל דעמאלטס איז שעה חמישית שוין אור השבת. יא רבותי, אביסעלע געדענקען, דאס איז די ברכה פון א מענטשן, די ברכה מקור הברכה איז נישט פון די ארבעט, אוודאי דארף מען ארבעטן, אבער ששת ימים תעשו מלאכה זאגט דאך חתם סופר, דאס איז פון יבוא יום השביעי עליכם, גיב אכטונג לא תבערו אש המחלוקת אויף דעם שבת, ווייל די ברכה זאל קענען חל זיין, ווייל לא מצא הקדוש ברוך הוא כלי מחזיק ברכה אלא השלום. מעג אביסל מסירות נפש אויף דעם, יא, די אלע מסירות נפש אידן דא, ארום און ארום, ואני בראשם, מילא איז אן מסירות נפש אויף דעם. זאגט נאך אז די בית אהרן אמאל אריינגעקומען אין שטאט מיטן רבי'ן ר' אשר סטאלינער, און האט געזען ס'איז געווען ערב שבת ארויסגעגאנגען א רויעך פון די קוימען. האט די בית אהרן געזאגט פאר רבי אשר סטאלינער זע די מלאכים וואס גייען ארויס פון די רויעך ווייל ס'איז מאכלים וואס מ'צוגרייט אויף שבת, די מלאכים וואס גייען האט ער אים געזאגט דעם בית אהרן פאר רבי אשר סטאלינער אז די נשים וואס גרייטן צו די מאכלים שבת וואלטן געדארפט אין די הייליגע ארבעט געדארפט צוקומען צו רוח הקודש, נאר די רגזן הרג'ט אוועק, הרג'ט עס אוועק, די רגזן, די כעס הרג'ט עס אוועק. אינטערעסאנט, דער וואס לייגט נישט אן קיין האנט אין קאלט וואסער האט נאך אויך טירגאזן, נו פארשטייסט, ארום און ארום, אבער יא, אה? ווייסט נישט, ס'איז געווען דארטן, ס'איז געווען דארטן א איינער דארטן א, דארטן, ס'איז געווען דארטן א וויסן, ווי האט ער געזאגט יענער, יעדע זאך מוז וויסן ווי און ווען, ווענדט זיך ווי און ווי אויס, יא. איז געווען דארטן איינער וואס האט אין שטוב דארטן א אינגל פון פינף יאר, דער האט איבערגעגאסן די גלאז וויין, האט ער אים אנגעשריגן, א אינגל פון פינף יאר, וואס האט ער אים געשריגן, וויפיל מאל האב איך דיר געזאגט אז נעם נישט אליין, טאטע דארף דיר אנגיסן. געווען דארטן א בחור האט איבערגעגאסן די וויין, נו וואס די טאטע אים אנגעשריגן, אוי ביז ווען ס'טון צוויי לינקע הענט די אוי. און אז מ'האט עס געמאכט דארטן אין שטוב האט מען אויסגעגאסן, ווי ער האט אליין אויסגעגאסן דעם גלעזל וויין, איי זאגט ער, כל בית שאין נשפך ממנו סימן ברכה, סימן ברכה, אזא סימן ברכה, אזא סימן ברכה, אלע ברענגען טישוס, טינקען די ברכות. וואס איז, ס'ווענדט זיך ווי און ווי אויס, ווענדט זיך ווער ס'גיסט אויס, פארשטייסט? ווענדט זיך ווער ס'גיסט אויס, נו נו. דו ווייסט ס'איז געווען אמאל א מגיד שיעור דארטן, דער מגיד שיעור האט געזאגט יעדע זאך האט ער געזאגט אינמיטן א שיעור אינמיטן א פלפול אז ס'ווענדט זיך ווי אין און ווי אויס האט ער מסביר געווען די בחור נו איז עפעס א בחור האט אים שפעטער האט די מגיד שיעור פארהערט א בחור האט אים פרעגט האט אים פרעגט א האט ער אים געענטפערט ס'ווענדט זיך ווי אין און ווי אויס זאגט די מגיד שיעור פארשטיי נישט רעדע וואס זאגט ער די מגיד שיעור זאגט די גאנצע צייט ווענדט זיך ווי אין ווי אויס, האט ער אים געזאגט יא אבער ס'ווענדט זיך ווי אין און ווי אויס, פארשטייט ביי די אלע זאכן ווענדט זיך ווי אין און ווי אויס, דער איך מיין צו זאגן כלפי די כעס, דו ווייסט אליין ווען דו מאכסט די זעלבע זאך וואלט עס נישט געווען די עוולה אזוי גרויס, בארואיג זיך אביסל, כאילו דו האסט עס געמאכט, הער אויף צו מאכן ווענדט זיך ווי אין און ווי אויס.